teachta seachas amach agus tá míad a roscailt ach go háirithe lún go híine ach just go gaithfidh daoine chuine dhéanamh linn. So ba bhaile fáilte a rá a ríist agus tugam faoi dearda go bhfuil Emma Verling a géisteach linn má hiú Emma. I'm a Críostóir, I'm in so Constanto. Tanto malin verkléir agus stáile me. I'm malin verkléir agus tá lá go hálan in so. Go híbn ar fád. Bhí dasbol leat a Críostóir éisteach leat. Patrick, Pat, Mike, Pat Ella, Michael Ella agus Donald James agus tá anúsa sin tá Diarmid, Andrea, Tomás agus tá duine cinnte Galaxy A7 pe duine é. Pescale, solidas name ag shaint PC foi ma bhailm cúpla rud a rá faoi Chnuasach Bhéaloideas Éireann agus Comisiún Béaloideasaí Éireann ach go háirithe agus beimid ag díreú ar nó ar Chorcaí gan áras. Ach bunaí an comisiún in níidir trochas cuaig agus bé aim an comisiún ná Eric Béaloideas beo a bhailú mór hímpel na tíre agus a béidir. Bhí glúiseach mór is stáilm san Eorop trí chéile ag an ann agus anna hím á nochta agus na húdaráis i gcomharsaí Béaloideas an gná duine sé sin na rá. Now, bhí an cumann le Béaloideas Éireann ann ón nídig fes sé a raig agus Douglas de Hide, Douglas Hyde mar útrán ach bhí agurthóir an na heirise Béaloideas sémas ó de larga fear anna chumasach ar fad ó chunta éintrama agus bhí sé ag spreaga agus ag gréasa agus ag argáint rinne fehidí agus golós na trocadaí ar son lehéad agus comisiún le Béaloideas a bhailú. Péiscéil é níidir trochas a chuig thucraigh an rialtas faoi éimeann de Bhaile nach déileis go gcuiridís 100 punt ar fáil do gach cúnta in Éireann ar son Béaloideas a bhailú agus a chartlanú agus a ailsiú. Agus ón géad lá bhí hartar dosain bailethóirí lánaimsire ag obair an comisiún. Ní raibhann méid ann a gcónaí ach a feadh rion blianta bhí fudan sách má ag an comisiún agus an nús sin bhí go leor daoine páirthaimsire ag obair ar son an comisiún. Now, sna léonanta sin an tain bailach a bháin a bhí acu le ascríomh a dhéanamh ar scéal nó ar áráin píosa filíochta nó péród é ná an telephone sé sin wax cylinder recording device a bhí ann. Now ní léon picture agam dó ach glór sampli ar líne. Ach sé a bhí ann ná fitán céireach agus tuairmas sé órlach ar aid dénta as céir ar nó céir os na bacha agus déad fá píosa foioi mar hart sús le 8 nómad a hafad ar an fitán céireach sin. Now, bhí sé sin go bra ach is cosúil agus tá agan ní raibh an caighdeán foiime go raibh ins leis na fitán. Bhíad an magalóir chun scéal a scríamach ach a gaithú éisteach go han cuaramach leis. So, bhíidir a gúsáid an telephone na bailethóirí lánaimsire agus páirthaimsire ó áit go háit agus a chur aglah ar riine. Now, sé an mó ibre bhí acu ná stocrú a dhéanamh leis an scéalaí nó an tauránaí rimré cad ba bhaile insint agus tacta réiteach lo right an chéit an scéal sub agus in dhéic sin scéal eile beidir achtar áitiúil píosa filíochta tradiisiún seanachas faoi nósan agus mar sin de ach go raibh sé teoranta go maith ó thaobh go technú agus is
in deire na dahadaí hosíidir a gúsáid gléis ceart le caidán foime sách ord le cartlanú. Ach faoin am sin agus be mé de cainteoirí níos be mé bhaileteach níos stein faoin am sin is dóilm bhí aithne bhaithacha chuidas na scéalathe a bear a bhí agus na háránathe tríd an tír. So bhí an ná nuair a raibh gléis ceartacha an gramophone sé sin, bhí an ná dul th neis go dtí na daoine seo. Now, be mé ag tráchtar glór daoine maithe agus in sa lethúir a chléig lú mar sin atá róm mac. Ach ba bhhailm just a lua go raibh an tomláin a bhailligh an comisiún. Now, tháinig an comisiún chun deire in níidir sa seachtó agus tháinig an Chnuasach an comisiún isteach go dtí an ollscoil an seo. Ach faoin am sin bhí go maithos chun 63,000 leathnach go ábhar scríteach go cuaireamach ag bailaitheoirí lár aimsire. Ina measc bhí Seán Ó Crónaín sin duine is mó a bhailligh a láte nach mór 3,000 agus ó sa ciún. Ach faoi daoine eile nós diaimid ó Chrúlaíoch, Ciarán Ó Síocháin in Oileán Cléire, agus faoi taid go mar a chú agus tá muid a déanamh screen sharing inis ach it's dul go gluisin sibh mé. So taid go mar a chú círeach malathe mar a deis siad a gCorcaigh. Fear as cathair ceantar in eiscid chiaí a cha sé tamil ag bailú I méire agus bei sampla gin wai pí seanachas a bhailligh sé ó go lécha I Gaeilge chatíran agus tá an pí sin fáiltethe ag Emma Verling agus Martin Verling in sa leabhar álann sin miscis na gumar. Now, ní mór rá go raibh rint ó daoine páirt'aimsire ag obair chomh hí slús le 300 duine in omláin I gCorcaigh a bhailligh ábhar don comisiún. Tromlach na naoine is fearr a bhí ionta gan áras ag an am ach an Eochaill hartar 50 mná a bhí ag obair don comisiún ag an am céine. Now, just Sarah, Demi the Raggedy and Kate piece of foime, but while on the skull, Lua live Homa, big Olus, a Gahendana Stoilem Ducas, Agus, an over a top 5 chin, in a mask. So, Balukan, the skull of Chorcaí, and Chnuasach is mo over a honig as ein kunte. In Éireann, tá os cion 10,000 leathnach agus tá si teo ar fáil dúchas. I siad na scoiline na bun scoiline níidir trochas a seach trochas a hop a bhí leistíardó agus baltaí scoile idir 1 agus 4 is mó a bhailligh an tábhar sin tá sé méirle agus an Gaeilge agus mollam díobh an tábhar san chódach má tá ámagaibh agus is féidir anam duine agus go leor eile a chódach. Now, tá mappa an sin ag pat a léiríonn just dáil in níl Chorcaigh le feiscilt an sin ba sunrach ar chúiségin ach just go rá go bhfuil an obair an bailúcháin rinneadar in níideach dat sa hocht a rai over foime gCorcaigh. Go raibh a díreú ar áiteanna a gCorcaigh ceantracha Gaeltachta ar nós irtha Chorcaí agus ní raibh iritin chuirmeachagan ar Gaeilge nó ar Ghaillan an ceanta sin go dtí na dahadaí. Now, tá mid chun tosnú le Donnach Ó Crónaín Drahar le Seán Ó Crónaín an bailaitheoir is mó cáil a bhí ag an gomisiún a gCorcaigh
bhí aithne gom héin mar a hálín bhunachó crónaí mar bhí Mathar agus Danacha mór lena chéile siar a bhd sna tuchadaí agus na dachadaí is dóilm pléile chun na Gaeilge. Pés go lééis cuiinam Danacha agus a fipe ina Bhéaloige agus é stig sa gartlam an Chnuasach seo sna seachfudaí agus é gobar go dtíon na leabhar sin agus an ceann seo mar hampla seanachas ó Charbre. Dailtigh sé trí leabhar in umláin, leabhar eile seanachas fádraigh chrúlaí an seo as Baile an táileoir agus gan dearmad fear chúlé an seanachas Olíomhí Leinsigh nó phluí chaní mar a gléadí steras cosúil. So mar a hálín dhéine Danacha an éacht fad ag feilsiú an tábhar a bhalig a grathar Seán. For Seán hain bás go lua ina héal, nídig 65 ní raibh sé ach chuige mar fór sé bás agus bhí sé fós ag gobar ag don comisiún ag an ann. So, a railin agus pantastola go seanimíist an céad písa, just mar bhíú sé cathal gón RTE a rinne an thaifid in nídig 85 agus tá sé ará sa stoilm. Léiríonn Danacha na bailaitheoirí béaloideasaí mó gur a bheithnig a héanaar a gCorcaigh prunches Eochaill in a masc. Right. Bunú an Comisiún Béaloideas Éireann nígeag cuaig agus ar nóia bhí chundé Chorcaí na áit mhór den béaloideas agus ceirhíad na bhíine an obair seo a dhéanamh an béaloideas a gcor. Gobar the radio Éireann a bheith tréimhse agus ina dhéag son thosaigh sé gobar den BBC. No, so ag an tréimhse sin bhí aithmha ag lucht radio Éireann an mobile recording unit mar a bhí acha ag an ann agus muintear an comisiún. Now tá scéal an a himúil faoin chuí gur tháinig an comisiún an gléis thaifid seo. So sé dáid níidir tuchas san é bhí sémas ó do larga a thaisteal America agus bhí sé dul óháid go háid ag túir leachtaí obair an comisiún agus hála go raibh sé ag thaisteal chréin lámháin agus bhí passionéir eile taobh leis agus thosaíad ar a córá agus céimhíonn ach fearr cumasach a cóchtach in san Ediphone and some cólach Ediphone. Pés go lé mar thora ar son bhrom an cólacht gléis gramophone le thaifid fuaime dhéanamh ar an gomisiún agus bhí thart ar chuige cearnaín fágtha agus cuoinnig gur níidir tuchas in é a bhí ann agus thosaigh an cogadh agus chuirt sé sin sríonn an bhór ar obair an comisiún ach dairigh leo darnán thaifid a dhéanamh agus in níidir dá sa seach chuig sémas ennis agus Caoimhín Ó Danachair bert a bhí a gobar an comisiún chuidir abla múscrí ar bhúscrí agus le céirí heas agus rinneadar thaifid ar ringdaoine agus cluise sibh písa a gceann tamil ó bhharin í Eochaill ó chúlé mar thora ar sin. Ach ina dhéag san níidir dá sa seach. Hála go raibh éimeann de bhaléire mar híiseach a túirt cuairt ar na hileáin mór himpeall na hÉireann agus ina measc dúir sé cead ó rialtas na Breataine cuairt a thuirt ar Oileán Bhaine rud a dhéann agus fada sa bhí sé ann tháinig slua ó sa chóir cainteoirí mananaise agus mar is ódíobh tá annachasúlacht idir mananis agus Gaeilge. Tá mé den an a chéile hiiscint tá siad annachasúla sin Gaeilge. Pés go lé, bhí idir de deviléire go raibh líon an líon na cainteoirí mananaise ag dul léig ag macht
agus nach raibh páirtear scór den na fágtha go raibh mananis ar a toilechum. Dír siad cúlbhóithre caint ar obair an choimisiún agus ar a bhéin seans go ndéanach an choimisiún gar dóibh agus foireann a chur anún agus iirecht a dhéanamh na daoine seo a thaifid. So tháinig dibhléir a tharnáis rí sé ar ó Delarga agus bhínig an Delarga dó níl trealamh ceart againn chun an obair sin a dhéanamh bhrálinn ach go bhfuil aspa trealamh ann. So an rud a dúirt dibhléire ceannig bhean, ceannig an gléas thaifid a ceart agus rud a dhéanamh. So nídig dat a hocht. Bhí bhean acu agus bhí trealamh ceart le mar a gléinne siad acetate disc a dhéanamh. Now, spin dulcan cín ar an gramophone, the ord caidán foime ag an acetate plot the acetate. Bhí an gléas ceann céin a fáilte ag radioéirn an bhliain rimis. Agus ar nó chuir ar cóirle ar a gomisiún, bhí ar annach ardú leis a gomisiún, chuir ar cóirle ortha agus thosaíodd amach níidir dat sa hocht ag tosnú le hileán bhanan, chuad arán agus chuir ar aglah ar thart ar dosain nó níos mó do bhaoine. Agus an tábhar sin ar fáilin is san muséum, Ard Muséum Ileán Bhanan in Douglas agus an bunchóib agan an seo Chnuasach. Tá sé anna himúil. Ach péisce lé, an chéad píosa foime eile atágan árán atá ann. Caoimhín Ó Danachair chuig cnocadúin in airthar Chorcaí in níidir bhad san é, agus leabhar sé le Jim Jack Brannach ar bhuine na cainteoirí áitiúla a bheann. So, Seine méist pat an píosa das sin le Jim Jack Brannach síos coist na tuine. Oi síos coist na tuine san cailín dastiún and her eyes are as blue as the water. Ta beli ní springe is ní klichte the moor than that wonderful banshee that sings by the shore. Ta keep Kolach dremerich o fast leden the tune, and her beauty was rich and alarming. Mar bal lumsenelli ma woodens tell, o av harses and cattle and ships under sail. Did the girl first and foremost, the dover in your ram, shall I never plough sad for my thunder. A bochel din water, elbulum, for the say I am loved by that charming. The bed moir na white but na spray. If I don't change my net before morning, mar barlem sanelli na Williams tell. Oh, our horses and cattle and ships under sail. Dear the girl for some Sonia, oh the Dover in your arms. I'll never plough sad for my father. Or that's agus Nelly are digging behind. What guy shall be ours ever after? Mardia swastig beg jabum sukudun, and I line it inside with good mortar. Bengelly,
the growth of the key. While I will each day bring your fish from the sea. August credit must go, as the meat hunchi, as any old regular farmer. And yes, ben Jim Jack Branach Knuckadoin, ag Auran Eachtún agus is Auran Macarónach ar nó a bhí aige síos cois na pinne. So, is dólam gnéin tín sib go bhfuil caidan fuime soch ma agus tá an tálinn go bhfuil an Bord Creilachán an Broadcasting Authority sásta airgid a thuirt doin leis na bun acetate seo agus tá hartar 1,700 of ar fad dais go gin an so iad sin a dhiige tú agus curfar iad ar fáil ar dúchas ag gion blian go leithnú mar sin. Obair an a bhall an bun pláta a haint agus é sin a aistrú go fuirim digideach. So, Cur gún práid in sin chéad físa an chéad mír elegant Aurán le mára ní Eochaill as Cúlbhóithre an Cailín éireach is ní lán tá sé soch jaar ní lánach nómat nó mar sin atá sé go das. Agus is siad Caoimhín Ó Danachair agus Séamus Ennis a bhalig in siar in 1946 leis an gramophone. So cur an caidan fuime an dáró de gúnpráid le ní chéile. Money as grún magad pat sin písa das bín ó bhar in Eochaill Cúlbhóithre Camarán ílan caidan fuime ar ein dul leis an geann eile rimis. Ach bugam iste rai agus bhailem fille inis ar Chnuckadoin agus ar Pádraige Ó Sé agus tugann sé léirgus beag doin hartar nómat go le ar chósaí íoscairachta ag Chnuckadoin hart fan amir sin 19 Caoimhín Ó Danachair a ríist atá an fada agus seo Pádraige Ó Sé. Well, ní réhád a Chnuckadoin is. Tá sé léir mé. Tá is chéanamsa séhád iad I gimachta wachó Chnuckadoin I ghioscaireacht. Agus ní dánan is En láhád sinna bhfuil ann. Winse den bhrdán. Well, tá sé súr mar go leordaíonn a cumlíonna. Bhí sé go máma thuair an bailile go dín leis. An dreibhid is. Agus fuair ar lánacha. Ai gad. Is má sin mar siú. Tá sé dechar mar leachtan sa tásan is. Tá go héir rógáir. Tá go héir Danachair. Tá. Agus dévan an rutas hag, ní sé gada cha mai jaudara.
Pwy mas y gwmsar. Fi gar ni, agos ni pwy mas y gwmsar o hwydol galandus. Na hwydol. A ni yn mewn eich hwn ma'n eich sy'n eich. Fi gan o'r roi hag o hoch yn nhw y Chorcaí. Nhw y sy'n giet nhw'n ein oes yn eich. Mae fech mwnt o'n i'r ffwc yn gwyd. Iet ha. O, fech ar lagod. Na fech. Agus fech erig yn gwyd taft o Bhaile. O fi gan ni fech harig yn ffech. O, fi gan ni fech harig yn ffech o Bhaile. Ac mwys yn hyn. Seld sgrep ych y beth. Maar wie een deel gemaakt kan zeggen siar. Iedere goal te rekenen, te goal aan, dus ik heb het sukkers en zo. En het kan eigenlijk in de woord naar hebben. On a yes bin Padraig O'Shea, agus na cúnta chun ní go bhfuil lehéad de hafad agan an taobh sin tíre hart ar Eochaill hí Baile Mac Chóda ar nó cumá le cnocadúin I gceist agus buchas le dí go bhfuil obair ar bun inis chun na scéalta a bailíoch a bhailg Seán O'Crónaín le in sa gceantar sin a chur an agar. Now, ba bhailm just a rá an pointe sin is buntáist an a bhór go raibh aithne bha ag an comisiún ar sais network do ghaoine mór ípil na tíre in nir Chorcaí agus in níor Chorcaí. Agus tá béire san áireamh an sin. Agus sa bhríon néidir dat a hocht chuig Caoimhín Ó Danachair agus Seán Ó Suilleabháin chlórathóir an comisiún a bheith Seán Ó Suilleabháin beag aithne bhatha go bhar scríof sin leabhar sin diarmid do Bógaí O'Shea agus a handbook of Irish folklore cábhaimseir ar thóirimh agus go leor eile. Agus ar nó Caoimhín Ó Danachair fearr as chun fé limnéibí Scuilem Caoimhín go maith agus Seán aithne bhatha go ach go háire ar chuig mún trí chéile. Now, chuaidar ad le Padraig Ó Thuairdal I Baile Mac Cartháigh I Méire níidir dat sa hocht agus thug Padraig cúntas dóibh ar an Eochaill siar san éirgéad déag agus tá tuairim is nómad go leithigh de caint an sa. Rún agad Pat? Viastra gogut fada a raibh deachtaí tí sa Eochaill agus go léidir prátaí. Oh. Bhfuil fad bocht isteach madan agus ag bhórab cara bhfuil héit seo gobud. Agus stúra go dtí nobud agus bhfuil dúirt amach sa máil is a bháthar association ar sin hámú faoiad association gníos sé go scar. Bhís go léir prátaí ar I tin. Agus chagamach ar a mór dír. Beg ná hí sin cáilín prátaí ar fad. Bhí me sé go dtí nobud agus ní bhha sé le lí nobud nach é go tuaile isteach amach. Ní chuid sé dtí nobud a bhás nó chuid. Chuid sé bhás ar slí. Cara an nobud. Bhí sé mar de sé fé go túid. De sé fé go túid. Sé fé bháin stúd agus sé é. In éanacht rab a roi cléimne gan gan landar. Agus bhí sé seo personáin deag. Bhí sé díar na slí dhéanana go dtí nobud. Den túras go bhí tó bheith nobud sin. Bhain be 7 skilling is a captain. Ar an nuair sin. Gan bíir. Dór an go mnéhí go. Agus an fada bhí sé gobud go féin lá. Ó na sé go dtí na sé. Ar an nuair sin. Dó gur gníomh de thuúrann bhí go ar an nuair sin. Ná me déine blian a hanstoch, bhfuil ha cheirh fé blian persa dom Johnson. Agus há. Is a farne seach bhfuil seo sogan is bíon smite bhí seáis an sundum. Dé mé blian a hanstoch. Rún agad Pat, pís an as stoilm. Ó bhailm pís a haint le Caoimhín Ó gnis ó Bhaile na Martra Castle Martra. Pís a thaifid a rinne Caoimhín Ó Danachair na níidir dat san né. Agus léiríonn sé go deas an chuí go raibh an Gaeilge fós le clós I measc an na seandaoine
dtína fásta ach gur ag a buinte sin gur brachgailta a bhíonta na fíorne. Ach seo hí iníon I bhrísa ag léamh nó ag insint an scéal an taramh. Hartar nómad go le atá gceist seo a chaint. I tried to make it myself. Huh? I tried to make it myself. Well, you didn't, whatever. We had it in school. Yes, I know. I'd like to In class? Yes, into that. Speak there. No, we needn't go into it at all. Only speak there. And your voice will be caught there until continue up to the see. We brought Caoimhín Ó Danachair, more agus nuair de benam zi. Go clán nuair a tháinig ar a bhaile an scoil, agus nuair a éisiad ar aine I néir. Tháinig ar amach I borg, I bailú cipíní a gána manne. Agus lábháin nuair a bhíidir I piúca blachana. De conicidir... No, is that no? Yeah, the conicidir. No, bhí ba I bun na parca, agus bhí tarb a mes na mó gan is tum, agus bhíidir I sí I nece na haun, agus go ceann tamil, conicidir tarb, agus bhí siar ri. In tarab a race, right? And when said these girls were frightened. Yeah, Lord na Caoimhín. Agus bhí agla ar na Cailíní, agus bhí heidir a bhaile, agus dúirt an scéal dá bháthair, agus dúirt a bháthair lo gan dolin san parc a ríis, an éid agus bhí an tar a bhain. Yeah. These anias are fad leis Baile óg sin. Is léir go raibh an dá eici ar atá agus go raibh Gaeilge ná bhuaine sa scoil ach is dócha gur léirú go raibh sé an tanna gemacht fin bhrásam. Now, níl a gáfií sa fáca gon le seint agus ba bhailem scéalaíon anias faoin bhean fasa mar in I warachú agus an tahar míhall a insint ag a pádra go léacha ó chainteoirí I méire. Agus seo thaifid a rinne Caoimhín Ó Danachair agus taigh go morachú in néad agus a chuige agus mar a dúirt níos tuisce tá an písa seo I gló sa leabhar úntaach sin miscis na gumar atá aistrithe ag Emma Verling agus beag legan Bhaile ar fáil sa fada ach tá na bun písaí foiime pádra go léacha caint a gháig leis sin leabhar. So, Seine mís hart ar gá nómad atá gceist an seo, go mar in I warachú agus an tahar míhall. Ég mór ar kúrsi agus aftar himar jú. Agus dýni ég nétri snóð nefn dór him gandan I böðan og dónto. Ég sé sin rátileis. Ég kan það vísa ræta fála. Vi far hói gunni gudu við sjálf bók hér, við sjálf dónto kotjelta. Vi bannet så börna riu maris peg mani verhoje. Agus við sinna dónto. Gweni. Ja, verschieden. Vi agus die ook een sabat na proosje niet ook zes dachten. Die Iwi zet dacht reiswerk in alles was aan haar droom. Ja. Agus de woord en droom remis ik droog het maar. Ja. We kappel eerlijk ik Agus de schoon iedere kappel. Agus de hitte en had dat bij heel. Met de moor. Ja. Agus Linsen, die wie zeer behaart, die maar die verhoed. Ja. Agus Romschiede hatte, agus Hoksschien hatte go. A jong gaal ene jesen, hoe je kennis. Agus die risige, Arab ze a journey en je gare. Ja. Dus gereed. Kada volata dulce, tu vole dulce, gadabun gumarehime. Ja. Armege
Mige hata gut heun shi de mige dusche. Keog de te dusche. No, nada dusche ke heu de hokus so gut te dusche. De hekert Belgen da Gaeilge son. Ik zeg dat in die. Ja, dat is. Dit het zo niet. Waardoor hem meer van de heer die dat. We maken Pat. Cainteoirí das béaloideasaí agus nadir cábhail Seán agus ní lein Gaeilge go bh leis a bhar sin, ní lein bainte go bh leis a gceanta sin béire. Leis a réasúnta cotíonta an sline ó léach is dóilim. So me just a dul sa tans. Ach ná bí búra. So mar chríoch ba bhaidem písa árán das, ní lein na písa gear hart bei van trí nómad ó eilísní chrónín nó best chrónan mar is fear áiteanna irthaí. Agus ar nó is máthair le Seán ó chrónín agus Donnachó chrónín best chrónan agus chuig Séamus Ennis agus Alan Lomax chuhí in níidir chuige agus rinneadar an thaifid áirithe seo Cucanandy agus Clusmíiste inis. Mágad Pat? Dan swatter la mia, dan swatter da dia Meán Fómhair. I'll buy my child a saucepan and I'll buy my child a spoon. I'll buy my child a riding glass and he will go to school. Dan swatter da dia, dan swatter la mia, dan swatter da dia Meán Fómhair. That reminded me of something else now too, and it was like this. Cucanandy, nandy, cucanandy, oh, cucanandy, nandy, cucanandy, oh, cucanandy, nandy, cucanandy, oh, porciani, the singing Eochaill. Drawing over, say, drawing over, he'll be here today. Drawing over, say, drawing over, he'll be here today. He didn't dance, and he didn't dance today. He didn't dance, no yesterday. He didn't dance, and he didn't dance today. He didn't dance, no yesterday. Throw him up, hey, throw him up, and he'll be here by boy. Throw him up, hey, throw him up, and he'll be here by boy. Cucanandy, nandy, cucanandy, oh, cucanandy, nandy, cucanandy, oh, cucanandy, nandy, cucanandy, oh, porciani, the singing Eochaill. It's very hard to explain what it means, you know. In fact, there isn't much meaning to it, but just some little thing like cucanandy, oh, you couldn't make head or tail of that because it didn't mean anything, but just to put it in, like for a finish in it or something. Doin dua daid logos Thomas Storchoidas. Doin dua daid los nach reden ideas. Doin dua daid lam. Doin dua daid logos Thomas Storchoidas. Doin dua daid lo laglane dagen olis. Doin dua daid lam. Doin dua daid los nach nyan togus blabuie. Doin dua daid lo tafo sadat mahis. Doin dua daid lam. In G'day Pat. We now have a piece of all and on Arani Godjo agus is Spralam Creeknu le bes. So gur míle maithagah illig as éisiach te stacar maidin agus beidir me ceistnú rud éige na rá ige in duine fáilte rud mas féidir le míad a ragart then it na íhil. Con an líród a chaibh isteach Críostóir luigh tú macaronic
thuirmisin agus just risélam an sláánú idir Gaeilge agus Béaloideas na Hárán an choréis sin go raibh an Gaeilge I dul I léig sa counter nu an raibh nó sin sna Gaeltachtaí freisin. Árán le Béarla agus le Gaeilge. Is dólam go dénte siar a bhd, go dtí an 7 beidir an 6 fiú bháin, sin an bhí rithim 7 agus dólam go raibh an Béarla ag dul a bhain go mór an tír agus smacht á chur an Ghailin. Aga bhfuil an tower an Ireland sin I wish my love was I wish I was with my love in France. Tá sé ag clonad agus glódaí eile áran anna. So is don go raibh sé gur rud ársa sin sóg sean. Tugann fé dearla go bhfuil muting gachtainna go fóil Pat. Tá I chur ceiste ar chuoidí unmute. Ní gádaíh ceiste chur mátá sé cúthach Bhfuilm sa brudéigen beagráte tá sorta rud persanta tá mo iníon pósta le garbhach Seán Ó Crónaín agus tá simfile a gom ina scríomh beáireachta agus tá an leabhar san a luigh tú sé sin seanachas óíomhí líonse. Tá sé sin a gom agus tá roinnt lámh scríbing í le Seán a gom comá dáanta a chumse agus déirí nachfacha aine beo iad ach mé féin seachas a clán féin. Ach bhí sé bhí de chuid cainte anna himúil go deo. Agus ag caint baiálar an Edafón, an chuid is mór den rudaí a bhaigh Seán. Bhí na daoine go raibh sé caint leo. Go raibh bhí beganín árasach faoin Edafón, agus bhí a chur a leataíomh agus gach rud I scríomh síos. Agus a bhaid níos mó ibre le déanamh dá bhar son, Is fear that Pat, ní gachtain í sásta ghlacha leis an Edafón. I mean, bhí ort an rud a chur beagnach go seacha a bhéil chun leabhar to stock ann agus bhí an caighdeán faoin na gahanis. So, cuitas na daoine hatan sé go mór leo agus chuir a ranna hín in san Edafón cibéadfá é haint. Péiscile, tá sin an lúg for Pat an na láiscríomh sin beidir go bhfuil seofáid lá éigean chuirigh sé go mór leis an réimse árán a bhí go bhfuil isibin faoi best cronan ar nó ar is cinnte go ráilm sé go leor go bhreac sé go leor árán óna bháthir. Tá sé dechar go leor iad a léamh mar go háirithe ó thaobh an le trúcháinte, tá an seanna le trúcháin agus bíonart léamh agus a léamh agus a léamh agus an son tagann sé chuút cailtáráige. Agus is dáanta green is smó marall ar ghuine bhí I na gcónaí I bhácroma dína go raibh henaige ar agus 8-3 a féise go chuidecha agus anna himúil. Dálann scéal, tá saothar le Seán Ó Crónaín fáilte ar dúchas agus dúirí sé fé dearg bhfuil an panaireacht dacha go leor I dhéanamh amach agus tá placáistí ólais agan ar dúchas a léiríonn an seanachló an cló Gaeilge. Litrichaí a téagsúlacht idirí sin agus an cló rómhánach. Críostóir? Críostóir, ceistile an bhfuil éon index déanta fós ar na rudaí go léir ó ar Chorcaí, an bhfuil éon index le léamh ar na rudaí go léir atá sa bailúchan ó ar Chorcaí. Tá go hacamar tá agan cé hiad na daoine ar bailíoch béaloideas Éireann agus na láiscríomhnaí go bhfuil siad sin scríteach ag Seán Ó Crónaín. So tá si sin ar fáil go réir a chéile
tá mé ag fáilte an ábhar seo ar dúchas agus déantar agurthireacht ar animnach a daoine áit animnachaí agus glór eile. Meta running no metadata tugtar an cinál ólas sin inis ach ólas bathaidse. Tá a bhn sin agad. Críostóir níl ceiste go mac bhí sa géisteach le cheannar níos túisce a déanamh agalamh. Agus an rud a bhí in aigne gomsa beidir go bhfuil canúint leidir i timplacht foscrí. Mar géisteach leis an fear sin na blianta fada ó hen cepas gur seán ó líháin a bhí ag caint, bhí an canún choláidir sin cosúla seán. Agus ag breithin nuair na greengrafhanna beidir nach bhfuil is gut gur dhéann tú rud mirúltach ar maidin, mar nuair thosnig tú bhí Seán Arnold ar an bictúr os Macóir, bhí grúig ige agus bhí féasóg ar aig. Look, bhí a fécint ar aníis, tá sé mhaol lia agus an éasóg imithe. Bhfuil a bus. Gan éon costas ormsa. Stear an eisce, yeah. Críostóir na háitna cos cósta in san céad pictúra bhí agat an sin de fnach an dúin agus mar sin agus na baltí fear an taobh leis as béala bheoh siad de gomsa nuair a bhí mé óg agus ag dul timpeall na háite sin agus belly feród as béala agus glynne willing agus nuair a bhíonn siad scríte as Gaeilge din siad I bhfad níos smó Keil baile I feróid ceapan gur Herodstown agus an sin the glen of the mill agus rodí mar sin tá méid sin Keil leis na rodí sin nuair atá siad scríte as Gaeilge ach tá béalachas déanta díobh agus tá scris déanta díobh in áíre cén siad na rodí sin go mór I bhaimar nuair a bhíon an brí ar na rodí atá déanta suas as béala agus nuair a thugann tú an brí leis an focail Gaeilge atá taobh hir díobh duine sé anna chuid Keil go deo go raibh an Gaeilge going agus go raibh na háitna enimnithe as Gaeilge agus mar sin de agus is mór an cailúint an tír nach bhfuil an tuiscin sin agus an tóla sin ag na gnádaín an timpeall na háite dáimeach an tóla sin ag daoine ceapan gimach níos má sime atá I gúrsaí Gaeilge na láirtha agus mar sin de sin é má thuairim sais person a hénig Críostóir. Dul gin éon tíim leat pas agus maran Keil agus brí na hanimna chu sin a nús go dtí an látá an jobhán I nanón go bhfuil an Gaeilge dulta léig in sa gceannta sin agus má nítaríd as Gaeilge tuigeamíd gur gleann a bhfuilean gnach dóin agus mar sin de ach is mór a trua go bhfuilean tóla sin ag amach ar éir chéile. Is mór an cailúinte. Tá fáil ar an luganam báilint céir go leor agus bíon písa is féidir éisteach leis an fuimnú chumá so tá an áisian ar fáil luganam. Agus anna chuid na rodí bhí scríteistí inúchas an sin nuair duine bailúcháin na scoil trocha seach agus trocha hácht agus mar sin de tá lándas na páircina bhíons na firmachra agus mar sin de tá lándas na firmachra sin tá na páircina tá siad enimnithe agus an brí atá déobh hir díobh agus timpeall na tír ar fad is mór an stór ólis atá stíg an sin agus tá lán le álim as na rodí sin. Dáimeach beidir múntóirí an léinniuh, dáimeach siad ag dolisteach in san rod sin agus ag míú na rodí sin dus na daltí atá ag freistal ar scoil sa lá tá nniuháin. Bheoh anna chuid le álim as rodí mar sin mar tá na henimna go léiristí an sin ag na daoine a chuigadí a dismóirí agus na seantismóirí agus muna dhéanann siad sa scaga ar an rud sin beag na rodí sin ar fad caiilte amach
so tá anna chuid go deoistigh in san bailú chan sin, anna chuid le fála mas an rud sin, le timp na tír ar fad. Tá mé coní in áitbeag an seo tabar Falkland ar bennim de geréon tagart fi sin Guardian an sagart de prís garden ach dúirt cúpla sendine nuair a bhís óg nach chatte sin nach Guardian an sagart a bhí ón fadó ach Guardian Mac an sagart. Oh my God. Lánachar déantain sin cinnte féidir Críostóir, bhuiine mar antainmh as do cuid cainte agus I ggéiste leis na hauráin agus na scéalta seoda is se iad. Nuair a bhí tú I caint faoin na gléasanna fadó a bhí cá le haig thaifid a dhéanamh ar na chainteoirí Gaeilge, chuir sé gaoine gom an tathair peadar ó léire. Nuair a bhí mar ag déanamh taide ar an athair peadar, an wax cylinder, bhí agó thaifida sa tlí sin, agus beidir go leabharthaigh pat in Gaeltacha faoi sin, mar is é pat a daimsigh an thaifid sin ó beidir go bhfuil is mó óla se gutsa pat faoi sin de Críostóir. Here Krishna me Korean spot in ish go hachover honig fair anspoli asanoster Rudolph Tributes go Kashman Han in Nede is a shot agus the Edison phonographic agus Hafford on Tahar Padder Free Go agus Rodachur Untasurm gur Eganom Nirev ach Fadra have gone on it. Got clear, so agus cadile tá muoinú fáite going in Gaslan líán chun chlárólais a chur in aice lena uige I glós an sépéal I Gaslan líán agus bíos I deangáil leis an acadámh na nólaíochtaí sa bhain the Austrian Academy of Sciences agus tá cead fáite going chun an gábhír sin a chur ar thiamh idirlín agus better gur chuilsib faoi QR codes nor a year into the phone poca ar an bhlárólais lasúla gom go shiny gop an athair feather ar the phone poca, but sin rud nach darlói go dtíon blin se going sin gur má go a hailis. An a bhailis. Meán Fómhair. Ceiste go Martra Críostóir an son madal le Bailúcháin is tócha go raibh na Gaeilgóirí dúchas as tuaisceir Chorcaí go léir mar a faoin dacha son gur thosníidir ag bailú bhfuil éon churamach go in duine as tuaisceir Chorcaí. Tá ábhar bailthe go nach ní an Éireann atá sé is an Éireann amháin. Now, bheith go leor giotaí PC beaga mar hampla dhéon dathío thógáin go leor aglah dúisceart Chorcaí. Ach faríor dhéir ní raibh níor duineach sa siar níidir gan san é éon iireacht nó níor a bhéin duine aimsethe éon cainteoir dúchasach an gceannta sin de hello nó manistear armhaí aimsethe ag an gomisiún. So mór a trú in níl sé omláánach sin mar a bhí istáilm. Mollam duit Michael Branu ar bhailúcháin na scoil. Tugann tú fadara ar I gás cuidas na scoiline go ráidir dá hangach agus feinteáis machala ar an Ghaeilge ar caint na naine go fóil sna heistí a scrín na daltaí scoile siars na trocadaí. So beidir go miú é sinna chéire. Good. Fáilte? An Rústeadó Drusceol ó Baile Mac Chóda an raibh sin an cainteoir gúchas deimnach a bhí in Chorcaí. Sin rud nach óldam Donald ach dhéitin é sin Israel gan dát
Ristardo Trisciol, Diana may note about Anim. Baile Mac Chóda. Yeah, capitation, yeah. Níl me cinnte ná mar jóla sin. Stocha bhfuil go raibh Gaeilge de Alex Driscoll nach raibh? Bhí agus de bhí a henne gom fear a bhí na cónaí I manisteir na corna fear blianta fada tá sé mar bhanis tá macaige sort tógálaí Michael Daly. Bhí ahir ó gúcas ó Cnuasach agus éanam a bhúlaigh sé lumsa I tigtarna nuair mar sin de bhí mar caint as Gaeilge agus bhí Gaeilge den scothige. Cénach raibh lán daoine sa bhaile go raibh Gaeilge mar fear ciúin a bethe ach de bhí an Gaeilge go líomhige. So beidir go raibh Gaeilge bio I Cnuasach an am a bhí sé ina 10 óir mar hampla. Go mbeidh scéal an féidir mé tlos. Mis sé sémas amála. Críostóir an féidir mé tlos. Tommy did No, de hánig donna dúling go dtí Baile Mac Chóda néidir sa seachta nó seachta sa hen. Agus rinne sé chlár radio atá fáil línas féidir éidir tlos. Tá chlár fada bethe agus an úr sin de bhí nadidir céféid trúr nó cearar beidir cuaigir de chainteoirí I Baile Mac Chóda agus tá a bhhaine acu. So tá méid sin na fáil ach mis sémas amála tá mé lúta mar galaxy an sin agus tám sé gobar bhéidir is Baile Mac Chóda agus bíon mar riil an Chnuasach agus búlam se le Críostóir agus tám sé anna bhuaíocht go háirithe. Now just scélín beag go bháin, ní hamháin gur bhaigh seán ó chruiníonn os cionn 300 leanach ó Baile Mac Chóda. De bhaigh muiri seo fallú ó dlána bhfuil an 400 leanach agus de bhaigh mí hálbanach os cionn 200 leanach. So fágtha sin go bhfuil os cionn 9 leanach atá I deisce ag an Chnuasach I Mala Clia agus tá sé gobar tá treiscríomh déanta go mbeir ach ní hamháin son ach de cumad seán ó chruiníonn díalan comá. Agus dag sé cúnt sa gcuing gacha dhéon sé. Agus luigh mé actra beag go bháin. De chuir sé aithne Seán Danaher. Seán Danaher de bhí sé na cónaí I mala I Críostóir. Agus de bhí ceithre scór agus 9 bliain a buinte amach ach bhí sé fuinúil ag an am agus bhí táin a Gaeilge. Agus de tháinig seán ó chruiníonn chuige leis an idirfón agus dhéon sé hafide. Agus das glúchardas idir an bheirteachá agus bhíoh sé cuat chuig seán go minic féin sa iníon airíonn hí siúpa beag acu tá dúnta le fada an lá. Ach de scríomh seán in san díalan gur dhéon sé an tafide bhí déantaige gur dhéon sé a haint a cheann. Agus seo mar is scríomh sé gur tháinig rocht gára agus de bhí tháinig imní cheann féin go méidir go bhaigh sé bás leis an rocht gára bhí agus an ruidiúirt seán leis well sa seán is éachtaach an céile. Agus an lá a fógraíoch an dara cóga damda bhí imní cheann agus iníon mar de bhí betfach haulaí sasna agus bhíidir tar éis bheith páirteann sa céad cóga damda agus bhí agla gan léifí siad agus sé an ruidiúirt sé mar gheall fógra an cógaigh nach dúchaigh éon bheith in écaras. So tá an túfás ann tá sé úntaach sever go Jojo. Ní léon túirme go bhfuil an irid sin severas ann. Is tócha idir árán agus Versaí idir long bhrise agus go lór eile. So garamdíobh go bhfuil teisce únta sí inandíobh má aíon lom isio do choirí lo amach an sa. Ach anna bhuaachtaí go háire right gur míle mágad. Or lára héimeis agus be méid do drísa agus do spraga amach an seo chun an saothar sin tá saothar úntaach idir lámh agat, so fair play. In ceistíar nach óhaine?
Tá célíonn beag agam tá Eileen agus Padraig Eilís tá sibh sé chunaí gcónaí Caisleána le hen bhí mar sin bhathair as baile Caisleána le hen agus bhí antína gom fuair sé bás in néad agus 73 agus nuair a bhí sé bhí sé ar léanta saoire baile de Caisleána le hen timpeall na trocadí agus dúirt sé go raibh 3 antín sin mná sa tach ag an am sin nuair a bhí má antín ach chalína óg agus nuair a bheith éon rud kind of eolar duine ag úmpar páistí nó gnéas nó éon rud mar sin an ghéileann an támar fada bhíonn siad a caint. Níor a bhéanaí signa le ó cad bhí sé, bud ábhar anna níor a bhéin grín ann agus an sin an Gaeilge an úsáideann siad an tó agus sin féhedí agus na trocadí stácha kind of cód a bhí chu mar eolar rudaí nach be ceat gus na le ó go bheith géisteach leis. Gílín sé sin Donald go raibh gnééis an éireann rivan late show. Ní leabhar míad ásáard i Glaslánaí Lián go fóil cuasí mar sin. Díní úsle. Séamas ní níos túisce lena spéclí ach bhís thós híos círí ar an deire seachtaine tá me cepa go bhfuil tú is a fóca fé láthir an bhfuil. Is a fócas an sa a tam se. Se. Ach ócail ó gócas tá? Well, offeroiste cília. Ach dimar tú le hócail. Tá Gaeil falla going le ristáda fallú fiacra éilgochas mar sin de. So, de bhí an Gaeil go anna láidir in ar Chorcaí. De bhí Gaeil ag maithana ar féin. Agus de fór sé bás nédig tugus a seachtas mar sin de. Agus de bhí na Cainteoirí deireanach, de bhí ar fós an beidir, nuair a chuig seán ó croníon de bhúil seile duine in aiceil leis an paic nó le Morrison Spar, dar a bhenim lárás ó líntiigh. Agus bhí Gaeilge ag geisiúid ach bhí sé har a bheith dúr leis agus níon seach sé éon scéalta in écar dó ar an mán beidir nach dúcha éon bhaithin écar as. Be an 10 duine amháin dar le dúnach ó croníon nar éiric le seán ó croníon é de bhoga. Bhín mar a bhí an meán ag seandaine ára ach de bhúil sé le go leor daoine ach bhí néidir tugus in é go háire ach just go leis céil muidir seo fáilú agus Micheál Banach. Ba ód lána bhfuilean muidir seo fáilú de bhaigh sé siúd os ceann ceir le hena gur fad. Agus ribhí sin fiúháin de bhí sé ag bailú beidir ó 1970 agus de bhí aithneige ar an bobbal go léir agus de hiic sé chéan siar is mar sin de. So más féidir libh beidir bhór seola rífáist is féidir le an tábhar a chur a raig cúibh agus de bheith fáilú ribh tá sé thrám é de scape is tócha agus é de thuirt ar eist an phobal ar dehé. So tam sé buint anna hásamh go teo as an obair seo. So Émas ceiste go mát más de thoile. Conas is féidir teacht ar an thaifid sin a duineach le dúnach ó dúling sa bhbliain 1970 leis na Cainteoirí dúchas a bhí fáca i nach dún an am sin séamas más de thoile. Is féidir má hen tú isteach go dtí an RT archive is tócha. Neidir go críonn cad é an seola tá ann. Tá sé ar fáil agus deireadh len féin éistim leis minic go leor agus mollim siadíomh éisteach leis mar bin 1970 sa héin agus sin é an 10 clár radiohána duine ar Baile Mac Chóda. So de bharín sé go láidir ach chuirigh mé nasca raig cuibh ach beidir le híireacht agus le dú a beidir go dúchfear mar tá tepe ar cáda eile lom tacht ar is tóach deireadh lom sa go háirithe. Gur mágad séamas,
Cainteanna a bhí ar an glár le Donacha Cainteanna. Cainteanna a bhí ar an glár. Highways and byways, no 301. The beds are another Canadian sort of Clark if you can shoot it. Correct me, should just beg me a rash cool better again, no me, I expect you come Dave. Okay. Margaret. The fad mod is siúlach scéalach go baint an chlár. Highways and byways? Ní ha siúlach scéalach. Oh, siúlach scéalach. Siúlach scéalach, yeah. Anna bhag gur má give. Yeah, well, it's there go will phone cainteoirí fós a féidir gur cheart doing susa huirta Críostóir Mac tá sé beagna tíochánach initial bheith caint, so an dúir mí búla bus a gur Críostóir. Míle maith go bhí sé pléisiúra le leabhartlibh ar maidin agus chuna débeag leis gona ríist leabhart agus beag fáil sala fada ar dúchas le cúna dé ar na míraní fuaime sin agus na hóráin amach anseo. So go raibh míle maith go bheirig agus go maith go páteach go hára. Míle maith go Críostóir. Go Pat agus Gaeilge chun an rud seo chur an áirithe mar bhuiine mar fíor hanabás agus búlabás do Gaeilge comá. Agus time si chun iarach dhéanamh an mistalibh an fiseán den cruniú seo ar YouTube. Ach, mátá cúthaill like muna dastíonú a bheith stig sa fiseán is féidir lom agurthórach dhéanamh so just chur agla na hagla GDPR agus ruí mar sin féidir go méid sé ar YouTube. So okay. It's not good. But good pet on couple road by all gnees agus sin chuig as an YouTube stuff. Yeah. You're sin simúl, John. Agus mo cuid glúige. Yeah. You're the more fallen for the Leroux corporate hookers. Okay, so slán bháile live a discurmag as job. Slán. Críostóir.